Och an der Chrëschtvakanz gouf am Uelzechtkanal geschafft. Hei hunn sech den Arno an de Mathis mat Schulty and Friends getraff fir eng nei Emissioun vu Guitar Workout. Heidi ho, Guitaristas! Haut an och an der nächster Episod bréngen ech iech e bësse méi eng speziell Bauweis vu Gittar méi no, an zwar dat wat een nennt eng Resonator Guitar. Fir iech ze weisen wéi dat kléngt, spille mer elo e Lidd. Ech hunn Invitéë matbruet, Den Jay um Kontrabass an d'Madame Nuns hei um Gesang an op der Gittar. A vun hir ass och de Song, dee mer elo spillen, Der Mond. Der Mond scheint so hell, die Nacht erwacht. Der Mond scheint so hell, der Nacht erwacht. Nicht endend der Docht, der mich zu dir gebracht. Der Mond scheint so hell, die Nacht erwacht. Leicht wie ein Blatt wendet die Nacht. Weit nach. Ok, dat war et emol fir dës Episod. Ech soen eisen Invitéen nach eng Kéier villmools Merci. Déi nächst Episod weisen ech dann en Detail, wat et mat där Resonator-Gitarre genau op sech huet. Keep on resonating!